E toru ngā rā kua hipa i te hauruturututanga o Ōtautahi e Rūaumoko, kei te piki haere tonu te tatauranga mō ngā ika o tēnei aituā. Otirā, mō ngā tāngata kua whara kino me ngā tāngata e ngaro tonu ana. Mohoa noa nei e 76 ngā tūpāpaku kua kitea, engari tērā ia te matapae arā noa atu ngā tūpāpaku maha kāre anō kia rakorakohia ake i ngā maramara kohatu. He ai hoki ki ngā kōrero o te wā, tērā pea tata ki te 100, e 20 ngā tūpāpaku kei roto tonu i te whare CTV i papahoro iho rā i te takaporeporetanga a Rūaumoko, tae atu ki te whare karakia me tōna kōtihi i tanuku iho ki runga i te 16 ki te 22 tāngata i roto i taua whare karakia i taua wā, e kore pea rātou e puta ora mai i reira. Nā e te iwi i tōna tikanga kia pānui mai ngā pirihimana i ētahi o ngā ingoa o te hunga kua mate i tēnei maiki roa, i te whā karaka nei. Engari kua rerekē ō rātou whakaaro ināianei, he ai ki a rātou i mua tata ake nei, hei te ono karaka kē rātou pānui mai ai i ngā ingoa o Pōautinitini.